tahan channel panina to ni jing sangina leitung thu piang pol khat gen ningin awngai suning in higama thu piang to thu chi dan liana mate khat bek bol phuin loina leitunga thu piang pol khat kai homina gen ni nong teling ama sign na Russia Ukraine gal kilem thei nang pen Donald Trump in han chamma maina Donald Trump in hi Russia Ukraine gal kiro pen Russia le US akido hi zen lo hi US to ki sai lo hi azen na ki sai phiala jong Tramun sunga gal piang hi lo hi Biden gal hi chia again hi ai jong ina ama alowa bel piang lo ding chi jong aman jong thei ve hi manina kilem nang apian zo nang mo han cham taga Donald Trump ina sepina to December kha ni gyat ni koina Ukraine te president pa Zelensky ma US president Donald Trump kyang ava ho hi Zelensky again na liana bel Russia Ukraine gal kilem thei nang pen za som kwalenga percent chang bang kitung to ta hi 95% chang bang kitung to ta hi chi again ai ve Donald Trump in bel ken toran a person in bel gen thei keng ai hang ang kilem nang pen lamet hwai ma hi chi Donald Trump in again hi na tun Russia Ukraine gal kido zo pen ani in gen leng ni tul khat le zali wal si set ta hi tu ni to hi le ni tul khat zali le nguk khong hi ding hi to hin to Russia te to akilem thei na nga mate amawi thu som ni akikum na khempeu Ukraine te jong thukim tak mai chi Donald Trump kyang ava paya na gen hin to pai ni in jong Donald Trump ina Putin pen phong to nai ni wal bang na ho pi hi to an kilem na toran lamena omma ma lai tak Zelensky azin ni zani na Ukraine te na Russia te i President pa Putin omna pen drone to na kapi Ukraine has denied launching a massive drone attack on Vladimir Putin's personal palace as tensions between Kiev and Moscow continue to rise. Moscow alleges that 29 drones were launched at Putin's residence in Novgorod region between December 28th and 29th. In to pen vai asa ma kharong suak chi chat liani na Putin ina Ukraine ten kilem na de inai lo hi drone to Putin resident mo omna ongka phi chia Putin in mo sak Zelensky in pen ko to Putin omna pe ma drone to kap ke ung chi again in kinial hiliano to hin Ukraine ten kap mo to ke le Ukraine ten akap lo pi Putin in hong kap hi achi mo to khat bel kwa man thai lo chi phot ne Putin in ong kap pu te chi Zelensky in ko kap lo hi ung chi to an Putin in bang gen hiam chi le to kilem na pen revise aki hel kik ding ki sam ding hi toy ke le ratings mo ngai sut lai rin koi hi china Putin lampanin so khyai toy manina Russia Ukraine gal kilem na pen Putin pen mai et zo thua mai to ki bang hi Putin ni ki phas sak zia ho chi ding hiam aki le sak ve zia mo to kharina amawi thu som ni sunga Ukraine tengal kap teng yat ma koi thei ve ding chi khong ai zong nei tu sung lian alu lo hang nei tu to aki bang gal bit nang US tele nei tu tema in Ukraine pe ve ding chi te pol pen Putin in nana zada yam ki thei loina apaw lam lian pen Ukraine ten to kilem na ki ho ni zan Donald Trump to ki ho ni zan ina Putin in yak na in mo ama om na kho khwa swak ve ama in tung lian bel khasam ken chin to ron tong ka phi chia Putin in nana mo asakhe to ki sai Donald Trump akidot na Donald Trump in pen there is not a good time hun hoi hi het lo hi khial chi takin ki khial hi china Donald Trump in gen hi nan jilan sakin la ko hi kong chi to an himunabel en va mulian lo to ma wi kam to gen khiat thu to chana accept na thu en hini bek thei ve thu gen chang en mi lung sim thei lo Zelensky apau chang ama to pawe chi en thei accept chang to se me chi thei Putin in zong again chang to gen ei chi thei accept chang to se me chi thei gen tan copy khalak le lai chi thei ang Putin lung sim sunga bangom chi ben kwa man thei lo Donald Trump zong apau chang ama pau bek ma hi na accept chang accept bek mai na ama lung sim en thei lo to hin Zelensky lam te pol zong in Donald Trump a hi mana nial ngam lo athua mang hiya ma te ai jong alung sim tak kilem na de lo hiam
ตัวดอนบัสกำความบังเป็นตัวทรามีเกลนะบังฮิเลเบลดอนบัสไอซงกำความบอลขัดชินิมอลีเลงาเป็นรัสเซียโคสงอตุงไทยดีไงเวตัวเป็นยูเครนเตซงอตอมนาเป็นหวมโลลุงซิมกายดังขัดเนียตัวโตปูเตนีนามุนนักกาบมอกก็มันไทยหรอไอ้ยังยูเครนเตนเบลกากาบเกี่ยวไอชีพอตัวเดียปูเตนซงอินะเดนไอเกนดานายูเครนเตนกาลกับเต็งยัดบังไทยลายดิ้งแหละนี่ตัวสุงอาลุเราดิ้งหินาเป็นนี่ตัวกิบังบิดนาไว้พวกลากนาแซมแวดิ้งจีเป็นเด็กโลมอกิไทยโลนะตัวลายตักเป็นมาวี peace proposal เป็น reading ง่ายสุดกิกดิ้งและ revise อากิโบอากิซับและปัวพัดดิ้งนะปูเตนเต้นกำร้อนินเกนี่ซาเบลตัวเลียนินกิปัวพัดดิ้งเบลจินายโลวะไอซงอินะทูอดูฮีจีเป็นกิโมขินตามอตัวหินล้ำขัดปนินเกนแรงโดนัลด์ทรัมป์ลงด้วยปูเตนกิเลียนสักทีโดนัลด์ทรัมป์ฮิเลงเบลขัดเวจังยูเครนเตละไม่ส่งมาเดตัวนั้นไว้เซาเจจะยูเครนล้ำเหมาะสกานุเซียเลนุเซียเวตตัวไอเกลและปูเตนนังกิเลียนสักไหนและองหน่วยมะนูไงจะหน่วยและหน่วยเวทตัวขัดเปเตลและกิโลมเพียเลยไอซงโดนัลด์ทรัมป์อปะตาขวยนะตูดงอายุเกรงเตตงอาซงนาวตกิปอลกะลุงกี้อาซงจิตวันเกปูเตนบังจะตันมาเอ็ดอูดินกิเลียนสักมาตะเลโดนัลด์ทรัมป์ตูดงปูเตนะโดนัลด์ทรัมป์นะตูดงจังมาเตปูเตนิลังคาระงานเลสากิโดดีไงซงองเซปโลเป็นโดนัลด์ทรัมป์ลงด้วยฮีปูเตนเป็นกิเลียนสักฮีจีน่าเกยมุนาเบลาเบนาตัวองเกนวมิงอันนี้นะไต้หวันตกิสายาเซนเตยกาลตกิสายท่านนาละองกำตัดนาเป็นตัวนี้จิงสังโตอันนี้ทุ่มนี้ฮิตายนะนี่ขัดนี้และนี่จังเบลบังมาบวยลวดนาเปียงไหนโลว่าลำซงปันกิทุกจีบังอมลอยนะเซนเตนไต้หวันเตยหุยหลักควอลสินนายสงตุยปิตุงาเต็มบควอลสินนายสงตัวลายตักก่อนทุกจังฮีนะฮีกำฮีเลยตั้งเป็นก็ว่าฮีหุยหลักเป็นก็ว่าฮีตุยสุงเป็นก็ว่าฮีจีนะเลยตุงงำเลียนเป็นมาแต่สุปาปาวะ US ซงอินตัวเลียนเป็นจีไทยนางเลียนในหรือว่าให้ต่ำ US President Donald Trump ซงจานยายเกนสมาบังอินะอาลัมดังฮิเกยตัวจังเลียนนะตัวลายตักก่อยลายฮีอินไอซงเซนเตเป็นตัวนี้องตุ้มจังอินะองคอลและไต้หวันเตอามาวิสุมบอลไงนะบังอินสมองบอลไทยดิงไอซงอินะตัวปันกิปันจะนอนโลจีด่านของอมสวกเลเบลเซนและไต้หวันไว้เป็นตอมขัดองกิจอมไทยดิงฮีจีนะอามาวาเกนดิงยังดิเซมบาข้าสมนี่เลงกกนี่นะอิสราเอลเตนะสุมาเลียกัมสุงอาอมขัดอหิมอสุมาลีแลนด์อากิจีเป็นอัตัวมินะกัมขัดินดิงไทยตาหูเตกูโตดิปโลมาซีมอเอมบอสดากิจอมเอมบอสดาเตกิโกยาทุรามากิจอบดิงเป็นปลายเตกิโกยากิจอบดิงเป็นทุกิมตาฮิวงสุมาลีแลนด์เป็นกำขัดฮิวเตชียอาตังกูนาตกิไซสุมาเลียเตตัวลายตักนันเหะมาสุมาลีแลนด์เตเบลเลยตุงอิสราเอลเตเบกฮิพอร์ไอเวอมางกำขราจำเตตัวจะสุมาลีแลนด์เตเบลลุงดำมาไม่นะปล่อยของทรงนันบอโลฮี Singing and dancing, a celebration of a historic moment for Somaliland. After declaring independence in 1991, the breakaway Somali territory has made its first diplomatic partner in the world, Israel. And Somaliland's president is thanking Israel. I express my wholehearted appreciation to the state of Israel. Ai zong Somalia kumpi te he ma mahi. Africa Union te lungkim vet loina. Tua sunga Taiwan ten pen. Israel te katukim piu hi China geni. Chinom na Taiwan ten Somaliland pen. Aswak ta ngam khat na hiu hi China. Taiwan te zong in tukim pi. In Taiwan ten bahang tukim pi hiam chi level. Tudang hi khol loina. Ama azong aswak ta ngam khat nga nuam. Independence state khat ud a hi chianga. Tua ama azong akipiak deu khak le chia gen hi in chin mate. Leitung aju en sung liana. Ngam akicham te ngam za le som. Kwale ni kim omna sunga Taiwan pen ngam khat hilo hi sen ngam hi chia cham te pen ngam za le som ya le thum om hi to hin leitung ngam za le som kwa wal deu omna sunga Taiwan pen
gam khat hi chi lian a cham te lo hang ma te Taiwan te to ra na ki hu na khong sem to ki zak na khong sem sen kum pi ton lo wa Taiwan to dai ra ka ki zom pen gam som ki mom hi Taiwan zong ju na gam khat lian in tu rong nga zo nai lo wa ai zong Taiwan ni na Somaliland pen Israel te pan pi na gam kharin chep te piu hi tua Somaliland pen gam khara Israel te na chep te na UN Security Council sungamo gam som le gam nga om hi na tua sung panina som le lin Israel te gam tat na hoi salo hi som le li to le som le nga lak pan som le li chi leng akhat kwa hi ai chi le US te hi US ten na tua Somaliland pen gam khat Israel ten a chep te na hoi ka sau hi chi ai zong hoi ka sakei u hi chi ai zong gen vet loina restaurant chi na tua rana dai ta ga om hi thia thi diak gam som le ngam nga sung panina hoi asang ya lo pen China le United Kingdom England te hi Israel ten leitung bu pa kwa man zong gam khara chep te lo Somaliland ichi zong Somalia ma to ki pol ki thei ding a ki ngai sun ma te Putin to bang to mau pen Federal Republic of Somalia ma cha om khin sa pen torana gam khara tua ma na hiu pen regional peace mo to kim le pa ma dai na social da China China le England te na se takina na mo asako hi nungin bel tua China le England again se bel UN Security Council sung om gam te hi mana again hiang nungin bel a Japan te khong mel ta chi khong ma te gam tampi na tua Israel te pai zia ho asak lo na lai bel po khinai ve tua again pen UN ki pol na chi leitung gam khem pe ki pol na sunga asen asang pen Security Council hi na vi tu pawa nei gam nga le kum sima ki lai to gam som to kilam Security Council panina som le nga laga som le lin nia la khat USA pen hidanin dai takino ma anial gam som le li te sung panina vi tu pawa nei gam ni a hi China le England te in nak pi takina nial hi China to Israel te va again ding yang to chang tu lai tak Israel te PM pa Benjamin Netanyahu US gama avazin lai takhina Donald Trump to akimu na Trumin bangen hiam chi le Israel le Gaza kilem thei nang to kisaya Israel te pen live up with the deal smo Israel te pen tukim na bangin gam ta hi Israel ten pen tukim na zui hi chin ge ni na Hamas ten pen thau pen man langa khiat ding tukim na bang agam tat ding ki sam hi chin ge ni at an appropriate time. But he will do the right thing. I know that. I know him very well. He will do the right thing. Yes. Well, I'm not concerned about anything that Israel's doing. I'm concerned about what other people are doing or maybe aren't doing. But I'm not concerned. They've lived up to the plan. They're strong. They're solid. And sometimes they don't understand when somebody violates something that you want to give them a second chance. Well, we'll give them a couple of second chances. But no, Israel's lived up to the plan 100%. In Israel tele US ten bang teng ongai sun ding bel ki thai lo tun kumong ching hita January ni khat ni chang in na tua Gaza sunga leitung buk gam tom pan ISF achiu mate leitung gal kap tom te koi ding hi khin ta Gaza sunga Gaza police force chi khong Palestine ten police sem ding kyuk na sem ding government sang lamai zong sa to lamai zong Gaza ten vai hom ding Israel te pen Gaza gam sung pan cha kheding Hamas ten zong thau khe siang ding tuaran abol hina January khan ni pana apat ding o hi in tu lai tak itu gen na chang liana second phase pen pan zo nai lo hi Hamas te lampan amisi luang teu pia te hinapin turong chang khat lian ki sam lai hi in hi channel lim taka ngai to te ni thei ding ma bangina to amisi luang khat a chen lai zo jong pen Hamas ten mukhin hi cha zo akigen na pol khadom hi in va ap ki lian ding akisap hi cha gen na pol khaten bel amu in munai lo hi cha zo again omin ai jong en jong thei tuan khangin ai jong amawi sep dan en le hang bel kal khat na ona thum apia khunom hi tuan hi khat pen mu la luat ding bel hilo ding hi ai jong Israel ten ingai sun na bangin ong piang lo ri ngai te chia apenuam lo hiam toy kel amulo hiam hi ding ina December khasunga vai siang dinga ilamet pen to disease host tai mo
misiluang ki piang na kharin samlai Israel te zong amawi cha dinga kichi na lama cha lo Israel ten bel tua Egypt tong gam giobel ohong bel chinai mo Gaza sunga hu na lo thei zore ule Gaza sunga million mi bai te zong khopolama tai khek nom te tai khet thei nang Rafa bora chi to mun bel ohong ina ai zong second phase pen kal swan thei lo ina tramin again na Israel te pen live up to the plans gel na ran Israel te nung ta Hamas te pen nung ta lo hi chin ge ni to sham le ni tan zo akimu na bel thu tam pi ki kum ding na mailam amawi kimu na meeting azo achang damin gen hi tia to ding yang in to te bel akikup u hilowina mi pi te ma ya mate again ki te ve thu kan te tung again ki te hin January khani li ni dong bang Benjamin Netanyahu US a dinga ki ngai sunina to songa bel thu tam pi ong piang ding hi in trama ki dot na to Iran te akikap na vai mo Iran te nuclear ball kik nai zong ina Iran te nuclear galvan ball na bel Donald Trump ina ki kap ki klian ding hi chi bel gen ke ai zong Iran ten pen nana ball non ke le hoi ding hi to ran lamin dam yen zopia ni na Middle East sunga ken hi Arab gam te zong tam pi thaing che sorry te ai zong ina thal ki te ki pan gam tam pi thaing ina ai zong Iran bek boy wai hi chin Donald Trump in gen hi Horrible for them. Horrible. It's going to be really, really bad for them. And I don't want that to happen. But they made an agreement that they were going to disarm. And you couldn't blame Israel. By the way, we have other countries that will come in and do it. They said, let us do it for you if they don't. Countries that were with them wanted the deal to be made, agreed that they would disarm. And now if they say they're going to disarm, that's fine. If they say they're not going to disarm, those same countries will go and wipe them out. They don't even need Israel. You know, we have many countries, 59 countries that are in agreement. This is a real peace in the Middle East. In Turkey te la Israel te ki tot na vai khong zong media ten na dong ina Turkey te zong to Israel pen buai na ding in kalamen ke hi chi man Donald Trump in na gen hi in to B2 bomba te to ma te Iran gama nuclear pol pi akam na zong Donald Trump in na gen ki kina to rana Iran ten nuclear khong ong bol ke ding in plastic missile khong ong bol ke ding in Donald Trump in US ten ma te van leng to vakap kiek ding chi pen mấy tuy bày salaling che với Donald Trump in I don't know what's fuel china to fuel pen mok bày sang nom keng che in to B2 bomba te pen US te na US gam sung pan dai ra ka len sakai ve to Iran kap lai Donald Trump in again na liana nai som thum le nai sangi sung leng hi chi mo B2 bomba chi bel gol pi gol chi ta gol hina pong tul som thum thau tang ni akichian vil vela po to pong tul som thum thau tang ni a hilo zong reserve chi mai ni thau tang adang zong bel pol khat pon ai zong to bom ma nyat bom a kheng nyat dinga ki bol nam hin pong tul som ngo kai ve po in mi ding in na to le hang pen mi khat chang athang gol pian khat le athau pian khat pong za thum khong be ke pan ding ai ve pong tul som mo ki chi pen to rana mi gol sit set mi zanni kim bang atwang thaina van leng gol pi ai ve to pen amai B2 bom tang yang gi na be ki ton mo to hin to pen nai som thum le nai sangi US gam pan alen sa hina lam ka la zong amai for bel refill ai ve ton tramin again na ken bel hi Iran te kam nangina ka mei tui mok bei sak nuam keng chin ge ni in himuna tua zong ongai thak pan ding omi te tom khat ong be lapak ningina US te na kata khong ai zong sorry khong ai pial zong chi mai ne to Middle East lama athal ki khong donga US te pan na te vi ve hi na US te gal pol zong tua Middle East na mun tampi o mai ve to le bang hang US ten to B2 bom ma tek US gam tek pan leng ina Iran te nuclear pol pi kap se hiam anai pana angal pol teu pan bang hang nuai le lo hiam chi kharin to ni le som ni le nga kum pen Donald Trump zong in ama hat na pen leitung mi te tung alak nuam ma mai US te na
gàl tha na la khian na chi khong tua za pia bol ngei lo sen te khong in tua ran mi ri tir pharai mo gàl tha na la khian na khong a bol van ha nga justen kum som a jong bol lo kum som nga jong khat ve chi dan jong bol tuan se lo ma tua ran a om hi thiarin ai jong Donald Trump in penตัวนี้แหละซ้อมนี่แหละงาขัดเวองบอลให้ปะพดตัวจางเงินนะรัสเซียเต็นนิวเคลียร์นะซินูเลโกจงนิวเคลียร์สินไทยงจีน่านิวเคลียร์ของจงโดนัลด์ทรัมป์องสินจีนี่มั้งนิวโดนัลด์ทรัมป์มีสินแบบนิวเคลียร์มาจงสินเพียอะไรเว้ยนิวเคลียร์จีจางมาอาศัยอันเนี้ยกอลตั้มปีอมลายมั้งตัวนี้นะรัสเซียเตยสินเป็นนิวเคลียร์ท้าตัวแรงบอมตั้งแต่เป็นนิวเคลียร์ท้าตัวแรงเดียงสินฮีนะUS เต็นตัวจงสินนิวเคลียร์จงสินอินโนตัวนั้นสินแล้วก็จงสินเที่ยงจีเป็นโดนัลด์ทรัมป์นะมาแนวจะอมไงล่ะตัวจังตัวเกนนบเดียกบีทูบอมมาแตกตัวบางห้างUS กำแตกปันินแรงเสียยามจีแล้วเลยตุงบุบะขอนามุนกันอีกโลหางุนะกะกาลวันแรงเตียวเป็นเลยตุงมองขัดปันมองขัดตรงไทยฮีจีเป็นเลยตุงบุบเทียลักเขียฮีอินเซนกำของ US เต็นวาโดและญี่ปุ่นของเบลหำตังดิงกูเรียของเบลหำตังดิงจีนวิง่ายสุดนาเตเป็นเซกายตาฮี US เต็นเป็นเลยตุงมองขัดปันมองขัดตรงตุโซวันแรงในฮิวงกาลวันแรงในฮิวงเลยอยากขอเวทละว่ามันแต่อากิสับเลยหุยหลักจงปานินะไม่ตุยทุนไทยฮิวงจีเป็นเลยตุงบุบมูนาลักเขียไปตุนฮีวันแรงแต่จีไม่นี่มั้งมีปัววันแรงแต่นางอนเป็นเลยมองขัดปันมองขัดตรงตุสวกดิ่งเป็นหักสลายเอากวนกำยามอคาราคอลตัวจังแรงกิกกวนกำยามอคาราคอลตัวจังแรงกิกตัวรานาไปหิน US เต็นเป็นก็ว่าเบลมีกำคัดเบลตัวจังเส้นกำของวันไว้ปันดิงมีกำคัดเบลลินตัวจังอิหร่านของวัตุงปันดิงจีฮิเกย์ direct in ตรงไทยหลวงจีตัว US เต็นอะไรเขียนนั่งยัดเพียลฮีจิแรงสงอากิจิเทยถูกมั้งโดนทำหุ่นเป็น We obliterated, but they're using possibly different sites. We know exactly where they're going, what they're doing, and I hope they're not doing it because we don't want to waste the fuel on a B-2. It's a 37-hour trip both ways. I don't want to waste a lot of fuel. Okay? ตัวจางอินะดิเซมบาคาซ้อมนี่เล็กกว่านี่และซ้อมทุ่มนี่เป็นอิหร่านกะมะไม่ปีลุงพูนะนั่นน่ะตั้มมาฮีอิหร่านเตล US เตกิกาละตัวซาเพรสยาองตั้มตักเตอิหร่านเต้นดอลลาร์งะนางหักสมาอิหร่านกุมปีนะดอลลาร์เป็นขากตันเบกทำละวะขากตันจีเตฟูลาเป็นขากลงนะพินหักสักมั้งตัวหักสักUS ลำปนาละอิหร่านเตวันเปอุมาเป็นเซงเชียนเปียกษาอิหร่านเตวัน US เต้นเลยดิ่งตัว US ดอลลาร์เป็นอิหร่านเต้นงะดิ่งจีบังอมเปอุมาลดอลลาร์งะนางหักสัตบานะกุมปินหักสักลายจังอินฟลชันกิจิมั้งสุมมันในโลกนาเป็นอิหร่านกำมาขังมาไหมตุนเกนเตนากอลกำเตอี US ตัวอิสุมแขกเป็นดอลลาร์ขัดจังอินะกอลกำสุมตัวลีกิมฮีตัวลายตักเบลตัวเลียมันโซดิงยามขัดหิดิงจินิมั้งอิหร่านเตบังฮิเล US ดอลลาร์ขัดจังอินะอิหร่านสุมเต็งซอมและเต็งทุมกิมฮีดอลลาร์ขัดจังอินะอิหร่านสุมเต็งซอมและเต็งทุมปานินะเต็งซอมและเต็งลีกิกาลมฮีอินฟลชันอากิจีเป็นนัสเซมามะกว่ามันวันไหลนวมแล้วกว่ามันวันจวกเด้งหักษาสาดอลลาร์งะนางหักษาสาหิมานินะดิเซมบานีกว่าซอมทุมกิกาลเป็นอิหร่านกำสุงะกุมปีเตยอีโคโนมิกลำสุมบอลนาลำอามาไกจาเดโลนาลงพูนะนัสเซตักินเปียงเฮเห็นตัวเลยตัวสุ่มแขกนวายเย็นกิกปักหลายเลยฮังตัวเลยUS ดอลลาร์ขัดจังอามาสุมาเต็งซอมและเต็งถุมบังฮิตังยาเจแหละเลยตรงตัวรันกำอดังอมหลายเดียมจีเซนแหละเวเนซุเอลา US เต็นนักเปียคาขีนะเวเนซุเอลาสง US ดอลลาร์ขัดจังนะเวเนซุเอลาสุมินะเต็งซอมกิมบังมาเปียฮีตัวจังอินะแอฟริกากำลามาส่งตัวรันขัดเลนิของอมเจเนย์มาเต็งซอมสิมามันตัวโลเบลายเละตัวซาตาดอลลาร์ตกิขายโลเทนปงดิ่งเงินเลยหังเซนเตบังฮิเละ US ดอลลาร์ขัดจังนะเซนยวนเป็นสังอีของฮี
sangi pan gyat toran khat la khat bel ani tong ki banglo ringai te sangi gyat ki min nangai su sakon la sen jon sangi khong hi ding Japan hi le Japan suma za le som li le nga khong hi ding Korea hi le tul le sa thum kim hi na India hi le to lai tak som gyat le nga panina som kwa ki kal khong om ding hi aya sha lam panin chile hang akhang do thai ma ding ai ngai sut Indonesia bang hi le dollar khat changina Indonesia te rupa tul som le tul nga to ki kim hi Indonesia le kol ngam te bang en leng athu in sum khek na kol ngam te pen easy lai ma hi to chang US sanga aman phazo ho chi ding yam sum ki khek na tam aman zo pen kui te changina kui te sum pek lang changina dollar khat to ki kim ta hi chi nom na dollar sang gik zo mo asum lai dal bang abal kek din tot lang dollar dal khat le kui te alang mo to ki kim kui te angik zo Oman ei mi te tam pi zana Oman zong alang changina US dollar khat to ki kim zoran zong tua bang phial ma hi to Israel ngam nge ya zoran zong man pha zuru te zong dollar khat sangina zuru khat gik zo hi 0.7 changina dollar khat to ki kim zu ke zong US sangin gik zo Switzerland leitung bup bana omna Switzerland zong amawi sum khek na pen US te sangin gik zo hi in ni rang la ya gen sa sum khek na atam atom manina gam khat pe gam hau hi lo hi cha gen pen pol khat ten tel hak sa sama ama ding hi in tua yen na so ko hi Oman Jordan to te hau ma hi US sangin gik zo US dollar khat le ma sumalang ki kimi to le ko hi te thu pi ham hi tuan lo Oman te thu pi ham hi tuan lo in sum khek na atam atom man in bel tha khat thua tua gam zong hi hau hi chi pa them lo gen ten an Indonesia pen US to ki khek na to le za ngai ve sorry tur som le tur nga kol gam chang tur li to le Indonesia te le kol gam te kwa hau zo athuin asum khek na lian panen le hang Indonesia ten pen dollar khadanga anang tur som le tur nga to le tang ya lai changa kol gam te a hau zo ding to ki bang hi ve en tur li bek to le te ai hang atak taka en le hang pen Indonesia pen kol gam sang na hau zo sumbol na hoi zo GDP hoi zo ton hi sum khek na vai pen bang lama kinga zo hiam chi le nang ni khat sum bang za lo zo mi khat in kum khara sum rut bang za nga to pen thu pi pen zo hi china again yang December kha som ni le kwa ni na US te na Venezuela to gui thei kham thei pua hi chia amo asakomate gon kwang te khat na kap zan lew na to December kha som ni le kwa ni akap zan to tembo kap zan vek pi som thum phata hi som ni le kwa ni akap na sunga mi nin si loi na tu chang US te na to rana tui pi tunga mate gun kwang no te to mi akap zan mi akap si vek pi pen za le sangi phata hi china ki cham te hi to in US te le Venezuela zong to lai tak din mun ong pai le ong khau sem khamai dinga US ten zong tu dong chang ko akisi hiong achiding hilo mo zong kisik tuak lo chi phot ne US te zong kisik tuak ke Venezuela te zong la tu lai tak chang lian nang ten tan lai na om hi china gen nom hang Russia Ukraine wal to hi na Russia Ukraine gal kilem theina han cham ma hon lai takina Ukraine te kam mo hilo mo ki thailo Putin na Putin omna mun Ukraine te don in ong kha hi chi to tua kilem na pen reconsider all ratings mo ngai sut ke ding le reconsider all revise china ngai sut ke ding toy ke le po aphat ding in again Donald Trump in bel not a good time mo to ran apian ding kilom lo hi chin again na hi zong ina US ten Venezuela pen lim taga mate US ten Venezuela tembo akam na hi zong ina Russia Israel PM pa le Donald Trump ong ki mu na PM pa na Benjamin Netanyahu lamma din pin Somaliland spen gam khat piak ding Israel ten again na sunga UN Security Council gam som lenga panina som le lin Israel langa thoge na US in hai le Asia pha gen loina veto power nei gam te sung pan hi le sen le UK na Israel pen
lim takina na nial bolo hi Russia bel Israel langa tua zoa vì tua này panina vì tua hi na tong pau lo chini mo tua chana Iran kama sumbol na haksan na ngina mi pi lung pho na nini vel ki som ta hi chi le sen le Taiwan ki kala sen te Taiwan tung alung sen ten Taiwan ade na to mate Taiwan kim kora military deals na setaka bol na to ki sai tu ni jing sangina tua chang gending hiang noi mudan ngai sudan comment onggel nom ten onggel un la hi comment na ong ki dong te hai zong ina ki kup khom ding ong ki gen te pen ingai sun na bangin ong piang le mai sani ni tang mo sa tare ni tang ni panina en khom ding hiang Does anybody recognize this man? President, how quickly do you hope to move to phase 2 of the peace plan for Gaza? And are you worried that Israel could be slow walking? But there has to be a disarmament, that we have to disarm with Hamas. So one of the things we'll talk about certainly, but there has to be a disarming of Hamas. Freddie, can you say anything more about the explosion in Venezuela that you mentioned in a radio interview? Did the military do that? Can you share any more details about that? Well, it doesn't matter, but there was a major explosion in the dock area where they load the boats up with drugs. They load the boats up with drugs. So we hit all the boats, and now we hit the area. It's the implementation area. That's where they implement, and that is no longer around. Is that the only strike that the U.S. has done in South? I don't want to comment. You had the wrong prime minister. Israel right now would not exist because they were met with a force the likes of which very few countries could have handled, and we worked together and we were extremely victorious, to put it mildly. Now I hear that Iran is trying to build up again, and if they are, we're going to have to knock them down. We'll knock them down. We'll knock the hell out of them, but hopefully that's not happening. Singing and dancing, a celebration of a historic moment for Somaliland. After declaring independence in 1991, the breakaway Somali territory has made its first diplomatic partner in the world, Israel. And Somaliland's president is thanking Israel. I express my wholehearted appreciation to the State of Israel for its brave decision, which reflects both historical continuity and confidence in Somaliland's demonstrated commitment to peace, stability, and responsible governance. Signing the document simultaneously in a video call with Somaliland's president, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu says he looks forward to deepening economic ties with the new ally and hopes it will join U.S.-brokered Middle East agreements against Iran with the help of U.S. President Donald Trump. This is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. But speaking to the New York Post, Trump said he's not ready to take that step. And neither is Somalia, whose president has called an urgent parliamentary meeting and is accusing Netanyahu of threatening regional stability and Somalia's sovereignty. We tell the world the infringement committed by Netanyahu and his attempt to divide the Federal Republic of Somalia endangers the peace and tranquility of the world and the region. In its capital, Mogadishu, anger is evident. For many Somalis, Somaliland is an inseparable part of their territory. For Somaliland to be recognized, it is a great wound to us, and we do not accept it, and will not accept it. Somalia belongs to itself. There is no such thing as something called Somaliland. Despite opposition in the Middle East, Somaliland and Israel's friendship has some support here in Asia. Taiwan maintains economic ties with both Somaliland and Israel, and has mutual representative offices in both places. And President Lai Ching-te met with Somaliland's foreign minister in Taipei this July. Reacting to the news, Taiwan's foreign ministry did not say if it will follow Israel's lead, but that it does support the decision. 以色列与索马利兰都是台湾理念相近的民主伙伴，与我国共享自由、民主与法治等普世价值。外交部对于以色列成为全球首个正式承认索马利兰主权的国家，双边建立正式关系，加强合作，表达乐见与欢迎。
So far, no other countries have signaled any support for Somaliland's recognition, with Turkey, Iran, and the EU criticizing Israel's move. Whatever happens next, countries across the region will be bracing for what could be a major political shift. Patrick Chen and Irene Lin for Taiwan Plus.